Rwampara Ranchers Cooperative Society ekatandikwa omu mwaka gwa 1963 kandi ekaba erimu abariisa okuruga omuri Rwampara empango obwahati eyayecwiremu disiturikiti ya Rwampara nana eya Ntungamo. Bwanyima y'orutaro rwa 1986, abeeteeraine aba bakagiraho okuteganisibwa kandi okwiha obwo abaabaire bari baamemba tibaragarukire kumanyisibwa ebikwatiraine na koparative egi okuhitsya omwaka ogu obu bahuriire ngu gavumenti ekabashumbuusha beitu baamemba abamwe tibaine eki baatungire. Obukiiko bwayo kubaire tibwagaruka kutweta tihazaho na rukiiko twashoberwa twagira ngu kasita eitaka ryaitu bakuryakura twaguma aho okuhitsya hati obu turi kuhurira ngu gavumenti etushumbuushize eitaka ryaitu eryagyenzire ryatushumbusha esente ezindi ntakumanya mihendo nyingi. Obote tu kuruga nezaho egyo ya Obote tu habaho abantu kwirukanga Haabaho yaaba nk'okubinga Abanyarwanda, haabaho okuhiiganisa abantu, rwanki abaabaire nibagikurira tibaagikuratira, tibaatweta mu nkiiko. Waayebuuza esente ezo zikagabwa oha, zikagabwa mu muringo ki, akakiiko kakaruga hi, Rwamparaka neeshusha nk'eyaafiire yaahweireho. Bamwe nibagira ngu bashangire amaziina gaabo aha rukarara rw'abaatungire sente kandi obwe bataine ki baaratungire. Nyowe Bainomugisha nkamuteerera esimu yangira ngu fine taata ari aha lisiti abaire ari ow'okutunga esente kwonka abaire atakazitungire. Ati mbwenu hati bataireho akakiiko akasya nikwo mukuza kukuratira kakabaheereza ki? Kakabaheereza esente. Tuzinga shi atugambira ngu ni miriyoni 30 nizo babaire nibabaheereza. Mbwenu ku twagiire kuhurira Hati amaziina agarikushomwa nigatworeka ngu esente ngu Mwesigye akashashurwa. Hati nitwebuuza ku araabe yaashashwirwe, itwe ka tutaratungire sente niziba ziihirweyo oha? Mbwenu nyowe interest yangye omuri eki nkahurira nashoberwa abantu nibarwanisa nk'entunguka. Cooperative society abandi bariyo nibazi revivinga. Itwe eyitu ahu twakubaire nitugira ngu tutandikire ahu yahika twongyeremu na shares ebintu bibeho ahabw'okuba kw'okuza omu nsi zitunguukire enyingi ni cooperatives zikozire omurimo gw'amaani. Nyomwabazyo aba bateireho akesharingo k'obusingye kandi baatwara enshonga zaabo owa rdc wa Ntungamo bakwatsire ebipande ebihandiikireho okwetomboitwa kwabo. Rwanki yaitu egyo ekeri namba 18 hamwe na 19. So eriizooba ekikorwa twatwine, twatwine kushomera abantu ripooti, ekindi twakora petishoni, petishoni egi twagitwarire rdc ngu batuyambe itwe tutungye esente. Oru rutaro ru mwatandika oru tirukayenda abanyabwoba, tirukayenda abeeremwa, tirukayenda abagayaavu. Aka n'orutaro rutanguhi. Tugambireho na Elly Bainomugisha obu barikutunga akakumu okuryangatanisa sente za koparative aha simu. Saadi nagikuheereza kandi ningira ngu eri balansi bategyereze abamwe tukabashashura abandi tibakashashwirwe esente zikiri omu banka na n'abo abantu abo nibaija kushashurwa kwonka bakataho hold baagira ngu reka babanze baperereze bareebe mbwenu ku bareeba bakiriyo nibaperereza kandi titukuza kubitembera omu mahembe. Amakuru aga gashakwa Anita Atukunda.